lisani yafqahu qawli, wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Al-mukarramun wal muhtaramun, yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati dan muliakan, sahibul majlis, Kakanda Al-Mukarram Tuan Guru Haji Haqi, para pengelingsir, sesepuh, tokoh saq tiang hormati, saq tiang muliakan, hadirin hadirat, jamaah pengajian, jamaah laki, jamaah bini, bapak-bapak, ibu-ibu, saq tiang hormati, saq tiang muliakan pula. Rahimani wa iyyakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh selalu dalam limpahan rahmat, petunjuk, dan bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, wa syukru lillah. Maraq biase, sendeq teman ya ngiring mulaian lanjutan pengajian rutin tiang pelungguh eleq majelis taklim saq solah, saq mulie niki. Terlebih dahulu, silaq ya tengiring bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beleq-beleq tetiaq bersyukur ojok Allah Ta'ala. Dendeq tiaq sampai lupaq ojok Allah Ta'ala. Sampai eleq pian-pian karing semendaqan yaq magrib niki. Tiang pelungguh tekican kesehatan isiq Allah Ta'ala. Tiang pelungguh tekican kesempatan isiq Allah Ta'ala. Tiang pelungguh tekican izin isiq Allah Ta'ala. Yaq tengiring bareng kumpul eleq majelis taklim saq sangat mulie niki. Tentu kehadiran tiang pelungguh sami niki ndeqen terlepas lekan karunie paican Allah Ta'ala. Tiang pelungguh sami niki ie saq memang tetulis, sampun tetulis eleq Lauhil Mahfuz, saq yaq hadir eleq majelis taklim niki. Termasuk tiang pelungguh sami niki dengan-dengan saq tekican rahmat, dengan-dengan saq tekican petunjuk, dengan-dengan saq tebimbing isiq Allah Ta'ala, yaq pulih hadir eleq taoq saq santer isin mulie niki. Meskipun saq maraq niki ruan cuace niki nggih, maraq idap-idap jaq ndeq kiamoq ngisiq jage. Laguq memang nikilah rahasien Allah Ta'ala. Lamun wah ie pengejap Allah Ta'ala niki jaq kun fayakun. Pastin yaq jari, pasti tiang pelungguh sami niki yaq tepedait saq maraq niki. Jari niki adalah sebagian daripada rencanen Allah Ta'ala saq solah ojok tiang pelungguh. Niki saq yaq selalu syukuri. Sampai saq dateng leq niki baruq, mulai saq setar lekan bale. Ie seloloq doang endah perjalanan niki. Meskipun saq baraq idap dengan saq ndeq tiaq konsen laloq saq aran pemontor, laguq ie tejap-tejap jamaq idapan. Ande tiaq nyalip ndeq saq kelalah idapan. Ande tiaq ngebut ie seloloq gati idapan. Jari niki sebagian lekan memang jam semeni yaq nyampe eleq majelis taklim Ismayadi uni Lauhil Mahfuz nika. Ajarin be saq ruan pengejap Allah Ta'ala niki ie yaq jari. Jari maraq atur tiang saq baruq niki perlu tiang syukurin ojok Allah Ta'ala. Tiang pelungguh sami niki adil saq selalu enget terhadap paice nikmat sehat, nikmat sempat. Sehat, tekican sempat isiq Allah Ta'ala, niki adalah karunie saq sangat luar biase. ya ampun tiang pelungguh sami niki sempat pulih hadir eleq majelis taklim niki. Oleh sebab nike, ndeq naraq lain care tiang syukuri nampaqan ruan syukur ojok Allah Taala niki inaq-inaq nggih. Saq tiang pelungguh sami pulih hadir eleq taoq saq mulie niki, melainkan tiang pelungguh sami selalu dan tetep mengucapkan kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Soal kalimat Alhamdulillahi Rabbil Alamin niki adalah sebagian kalimat saq teterangan isiq Allah Taala. Sewaktu saq Nabi Musa alaihi salam munajat ojok Allah Taala. Jari leq sopoq waktu, wah khususan waktun isiq Nabi Musa alaihi salam yaq munajat ojok Allah Taala. Napi tujuan Nabi Musa alaihi salam niki yaq munajat ojok Allah Taala? Sebab araq sopoq saq mun kaguman isiq Nabi Musa waktu nike. Saq mun kaguman isiq Nabi Musa waktu nike adalah bentuk penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Soal menurut Nabi Musa alaihi salam, bahwa Nabi Adam alaihi salam, bapaq tiang pelungguh sami yang mendapatkan gelar Abul Basyar, niki tekican nikmat saq sangat luar biase isiq Allah Taala. Saq ndeq naraq tedait eleq manusie-manusie saq lain. Sopoq taoq nikmat nike adalah eleq Nabi Adam alaihi salam. Niki saq mun kagumi isiq Nabi Musa. Jari napi isin munajat Nabi Musa waktu nike? "Ya Rabbi," basen Nabi Musa alaihi salam. "Eh, Neneq Kaji, kaifa istata'a Adamu ayyuaddiya syukra ma sana'ta ilaihi?" Berembe entanan Adam seno yaq syukuri ruen nikmat saq mum kicean, ya Allah? Berembe care Nabi Adam seno yaq syukuri nikmat saq mum ben? Soal araq empat macem nikmat saq mum ben ojok Adam alaihi salam saq ndeq naraq tekican ojok manusie-manusie saq lain. Empat macem nikmat niki saq mun kagumi laloq isiq Nabi Musa alaihi salam. Mbe empat macem nikmat nike? Saq pertame, ya Allah, khalaqta Adama biyadika. Pelungguhde langsung saq ciptaan Adam alaihi salam. Pelungguhde langsung saq sempurnean ruen penciptaan Adam alaihi salam. Berbede lamun manusie-manusie saq lain, berbede lamun tiang pelungguh sami, bentuk penciptaan niki melalui perantara dengan toaq. Lamun Nabi Adam alaihi salam niki langsung Allah Taala saq ciptaan, ndeq naraq melalui perantara. Tentu niki adalah nikmat saq sangat luar biase saq tekican ojok Adam. Niki saq sebab Nabi Musa alaihi salam saq kagum terhadap nikmat saq tekican isiq Allah Taala ojok Nabi Adam. Ini yaq tao Adam seno, ya Allah, yaq syukuri ruen nikmat saq mum kican ojok Adam. Saq pertame, pelungguhde langsung saq ciptaan Adam tanpa melalui perantara. Saq kedue, ya Allah, domem wah sempurnean ruen ciptaan Adam alaihi salam. Pelungguhde langsung saq koloqan roh ojok Adam alaihi salam. Allah Taala saq langsung koloqan roh ojok Nabi Adam, bapaq tiang pelungguh Abul Basyar niki. Berbede lamun tiang pelungguh sami niki tekoloqan roh isiq Allah Taala. Memang niki Allah Taala doang saq koloqan roh, laguq tiang pelungguh sami tekoloqan roh niki melalui perantara malaekat. Sewaktu tiang pelungguh sami niki berumur 120 jelo dalam tian inaqan, ya ampun teperintah malaikat nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh malaikat, entun ojok bumi, entun ojok rahim dengan nine seni, kanak saq kenyengken kandung wah berumur 120 jelo, muq koloqan roh kehidupan eleq calon panjak seni." Jari tiang pelungguh sami niki saq tekican roh isiq Allah Ta'ala melalui perantara malaikat. Berbeda lamun Nabi Adam alaihissalam, langsung Allah Ta'ala saq koloqan roh. Niki saq kedue. Kemudian saq ketelun, basen Nabi Musa alaihissalam, bentuk nikmat saq ketelun, "Ya Allah, saq membin ojok Adam seno, domen wah pelungguh saq pertame ciptaan langsung Adam, kemudian domen wah sempurne penciptaan Adam, pelungguh nde langsung saq koloqan roh kehidupan ojok Adam. Domen wah irup Adam seno, ya Allah," basen Nabi Musa, "pelungguh memperintah malaikat kance Azazil." Azazil niki nama lain daripada Iblis. Sendeqman jari Iblis, sendeqman jari syaitanir rajim, setan saq terkutuk, aran saq mule niki Azazil. Jari para malaikat waktu nike kance Azazil teperintah isiq Allah Ta'ala, "Eh para malaikat kance Azazil, adim sujud ojok Adam. Sujud hormat ojok Adam." Niki perintah Allah Ta'ala ojok para malaikat kance Azazil waktu nike, adin saq sujud ojok Adam alaihissalam. Sekedar saq irup, sekedar saq tame roh kehidupan eleq Nabi Adam alaihissalam niki langsung teperintah malaikat. Mauq penghormatan. Sebener lamun yaq paling cocok niki, lamun secara akal-akalan, memang nikilah sebapen Azazil niki jari Iblis, tepentun derajat dan isiq Allah Ta'ala. Saq paling julun irup, saq paling penoq ibadah tetu waktu nike ndeq Nabi Adam alaihissalam. Tentu para malaikat kance Azazil waktu nike. Niki salah sopoq sebab. Jari sewaktu saq teperintah para malaikat kance Azazil yaq sujud ojok Nabi Adam alaihissalam, Azazil niki ndeqne matiq ojok perintah Allah Ta'ala. Dalam aten Azazil niki beruni, "Ana khairun minhu." Aku lebih solah. Aku paling julu kirup. Aku paling rapet kance pelungguh. Aku paling pacun ketimbang Adam alaihissalam. Sombong Azazil waktu nike. Ndeqn matiq ojok perintah Allah. Lamun malaikat jaq nyereken. Napi jalani ruen perintah Allah Ta'ala, yaq sujud ojok Adam alaihissalam. Cuma maksud ten sujud, perintah sujud nike, kejelasan dalam kitab tafsir, maksud niki adalah sujuda tahiyatin, sujud penghormatan. Ndeqn sujud baraq sujud dalam sembahyang. Karena sujud dalam sembahyang nike adalah bentuk sujud ubudiyah, bentuk sujud penghambaan ojok Allah Ta'ala. Lamun para malaikat waktu nike teperintah sujud isiq Allah Ta'ala ojok Adam alaihissalam, niki sujud tahiyah, sujud penghormatan. Berembe model sujud penghormatan waktu nike? Kejelasan dalam kitab tafsir nike, bil inhina, dengan menundukkan diri. Bongkokan diq. Ha, ndeq saq sampai sujud baraq entan sujud dalam sembahyang. Inpine mangkin araq sopoq guru, araq sopoq tuan guru saq liwat. Sampai lesaq assalamualaikum, sampai lesaq napi? Sampai lesaq baraq niki lah, ya. Menunduk saq baraq niki bentuk hormat ojok tuan guru tersebut. Niki dasar tiang pelungguh sami niki lamun tiaq liwat, lamun kaq saq kanak kodeq liwat leq dengan toaq, adin saq nundukan sambilan betabeq. Nikilah bentuk sujud tahiyah, bentuk sujud penghormatan para malaikat waktu nike hormat ojok Adam alaihis. Ya araq dasar ternyata niki. Tumit liwat leq dengan saq toaqan, dengan saq terhormat, sambil saq kene tabeq, sambil saq nunduk. Niki teparan aran sujud tahiyah. Niki bentuk penghormatan. Laguq mangkin niki jaq araq sopoq pemahaman niki jaq ndeqn kanggo betabeq. Ya, timaq araq dengan toaq masih niki yaq tokol ngingah be lampaq. Astagfirullah. Sedangkan niki ndeqn inget. Sewaktu laeq dumin wah tekoloqan roh kehidupan Nabi Adam alaihissalam, para malaikat niki teperintah adin betabeq, adin saq hormat ojok Adam alaihissalam. Muq napi dasar? Lamun tiaq akal-akalan saq baraq baruq, ampure bapak-bapak niki nggih. Lamun tiaq akal-akalan saq baraq baruq, tentu saq paling berhak kan yaq mauq penghormatan niki adalah para malaikat. Ye paling yaq berhak kan yaq mauq penghormatan lekan Adam alaihissalam. Ye kembeq? Soal para malaikat niki ndeqn wah gaweq maksiat, juluan irup, tentu paling penoq ibadahan ojok Allah Taala. Azazil masih baraq nike, ye paling rapetan ojok Allah Taala, ngoneqan ibadah ojok Allah Taala. Mule ye saq paling berhak yaq tehormati isiq Adam. Laguq waktu nike Adam saq mauq penghormatan, penghargaan lekan malaikat. Napi dasar nike? Sopoq. Sopoq dasar niki soal Nabi Adam niki dengan saq berilmu. Nabi Adam niki tetajah isiq Allah Taala, waktu nike ye saq paling penoq ilmu. Mbe dasar niki penoqan ilmu Nabi Adam alaihissalam dibandingkan dengan para malaikat waktu nike? Dalam surah Al-Baqarah niki tejelasan, coba jelasan wahai malaikat, ape aran-aran saq muq ajah ojok Adam alaihissalam? Para malaikat waktu nike ndeqn tao bejawab. Ilmu saq araq leq Nabi Adam alaihissalam. Jadi, ye dasar dengan berilmu niki mendapatkan penghormatan khusus, kemuliaan khusus di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari, tiang pelungguh sami niki domen wah araq angen niki yaq lalo nuntut ilmu, niki kenyengke terencana isiq Allah Taala, yaq jari dengan tepetaek derajat dan isiq Allah Taala. Lamun wah araq be angen niki yaq lalo nuntut ilmu. Jari niki saq ketelu. Pelungguh nde. Perintah para malaikat, ya Allah, kance Azazil, kecuali Azazil niki ndeqn mele hormat ojok Nabi Adam. Ya ampun jari iblis. Kemudian saq keempat, dan ya Allah, nikmat saq sangat luar biasa saq memben ojok Adam seno ialah memperintah Adam adin saq meroq dalam surga. Ndeqman saq ngoneq lalo ibadah Nabi Adam alaihissalam muq mauq ganjaran, nikmat saq luar biasa. Lamun tiang pelungguh sami kan ngoneq proses. Irup niki saq ngoneq lamun kadu kawih nilai hal saq solah, tejanjiin surgen Allah Taala. Laguq niki je ye molah Nabi Adam alaihissalam. Saq pertame Allah Taala saq ciptaan. Kemudian domen wah sempurne penciptaan, malik tekoloqan roh. Domen wah irup Nabi Adam alaihissalam niki mendapatkan penghormatan lekan para malaikat. Domen saq baraq niki selanjut teperintah Adam nike yaq meruq dalem nikmat saq luar biase. Ini en yaq tao terus Adam seno, ya Allah, yaq syukuri ruen nikmat saq mom kican. Berembe dan yaq tao syukur ojok nikmat saq mom kican, ya Allah? Niki pertanyaan Nabi Musa. Napi jawaban Allah Taala waktu nike? Araq due isin tejawab. Saq pertame, ya Musa, caren bersyukur Adam seno terhadap nikmat saq sangat luar biase saq mok ben, saq ndeq naraq tedait eleq manusie-manusie saq lain. Alima Adamu anna dzalika kullahu minni. Niki saq pertame. Mun yakinin isiq Adam seno bahwa kelapuq ruen paice saq mok ben ojok Adam, minni, dateng lekan aku. Mun sadarin isiq Adam alaihissalam, mun sadari, mun yakinin isiq Adam bahwa kelapuq nikmat saq mok ben dateng lekan aku. Niki sebagai pelajaran khusus ojok tiang pelungguh. Setiap bentuk nikmat saq mut terimaq, saq tekican isiq Allah Taala, salah sopoq care tiaq syukuri niki baraq manik Allah Taala, ialah yakin kelapuq niki dateng lekan Allah Taala. Apakah niki nikmat saq mut terimaq nikmat duniawi? Bikene nikmat duniawi niki masih tekican sehat, tekican sempat, masihin bagus balunget, masihin bagus peraset, masihin celang ruen penyerminan, masihin bagus pendengahan. Niki nikmat dunie, niki pun yat petulaken lekan dateng ialah Allah. Atau nikmat ukhrawi, bikene nikmat ukhrawi niki pacut lalo ngaji eleq bawon dunie, pacut sembahyang, pacut berzikir, pacut gaweq sembahyang sunat duha tahajud, pacut puase sunat. Niki nikmat masih unin teparan. Yakin kelapuq nikmat niki dateng lekan Allah Taala. Lamun tiang wah yakinin kelapuq nikmat niki dateng lekan Allah Taala, tanpa disadari, tiang pelungguh sami niki timaq ndeq wah berencane yaq enget Allah Taala, laguq tiang pelungguh sami niki selalu enget ojok Allah. Masih bagus penyerminan, alhamdulillah. Masih tekican bagus penyerminan, pengengat seni dateng lekan Allah Taala. Masih kenceng jengkut, nikmat sehat jengkut niki dateng lekan Allah Taala. Jari tanpa disadari, tiang pelungguh sami niki termasuk golongan dengan-dengan saq kuat enget ojok Allah Taala. Jampuk yaq beketuan mangkin ojok inaq-inaq, baraq baruq entan jawaban Allah Taala ojok Nabi Musa. Yakni kelapuqen seno aku eleqen, manik Allah Taala. Nikmat saq muk ben ojok Adam seno aku eleqen. Mu ie entan yakinin isiq Adam. Lamun wah Allah Taala eleqen nike, sai ngepean jarin? Inaq-inaq ke. Sai saq ngepean jarin? Allah. Ie perlu bedoe keyakinan saq baraq niki. Napi tujuan? Buat dan tecabut talong ruen nikmat isiq Allah Taala. Sehat, talong ruen kesehatan isiq Allah Taala. Lamun sadar saq lekan Allah Taala saq baraq niki, saq ngenduean adalah Allah Taala, saq berhak adalah Allah Taala, sehingge ndeq tiaq ngerumun laloq, ndeq tiaq sedih laloq. Soal sampun tiang pelungguh sami yakinan bahwa kelapuqen niki saq ngenduean ialah Allah. Yang pun salah sopoq resepan baraq basen Sopoq tuan guru resep kadu nggih baraq dokter. Sopoq resep niki lamun tiang ndeq mele susah, lamun tiang ndeq mele sedih, lamun tiang ndeq mele ngeromon. Niki wah sopoq resep. Dendeq temerase ngen dowe, ngen dowean. Dendeq temerase ngen dowean. Lamun ngerase ngen dowean, niki sebab putus asa. Niki sebab tesusah. Andit kanggo susah manusia. Wah, iye memang manusia laguq araq tetep araq sabar niki aden saq ndeq menetep kesusahan niki jelap-jelap. Keteh rase ngen dowe, ngen dowean. Contoh ringan besilaq inaq-inaq. Mangkin pelungguh niki jamaah lalu meroyek. Biase lamun meroyek niki sekali seminggu tetep benu, Pak, atau sekali sebulan? Nah, tergantung run pegawean, nggih. Nah. Ketika terima upaq. Terima upaq. Ibu-ibu besilaq niki lalo pegawean. Terima upaq 500.000. 500.000 mauq tupaq niki saq lalo meroyek lalo pegawean. Tumin wah dateng teke tiaq terima upaq, mut terima 500.000. Cemoh atau ndeq nike? Cemoh. Lamun tiang jaq 500.000 niki berharge ndeq taun pelungguh jaq. Beleq unit cemoh terima 500.000, cemoh niki. Yang pun temulai berencane inaq-inaq ake. Lemaq aru jelo napi? Jelo Senen. Mbe taoq pemakanan? Eleq Bodak nggih. Araq eleq Bodak nggih. Eleq Bodak taoq pemakanan. Kengoneq duah ndeq lalo maken ibu-ibu. Mangkin bedowe kepeng 500.000, jelo mangkin em terimaq kepeng 500.000 hasil em saq lalo pegawean. Biase lamun ibu-ibu niki jaq iye kenem lalo maken, ampure. Demen em lalo maken? Berencane em terus lemaq aru jaq jelo Senen. Bedowe kuah kepeng 500. Awas, peken lemaq aru jaq. Apapun pengengat, yaq beli em doang. Lemaq aru. Soal kengoneq muah ndeq lalo maken. Mangkin bedowe em kepeng 500.000, yaq lalo beborong lemaq aru jaq. Awas. Oleq ede. Mut peririq kepeng. Peririq kepeng niki atau ndeq? Peririq. Biase enten meririq niki dalam gerobak, selak-selak kelambi, atau bawaq galeng. Temit wah peririq eleq selak kelambi. Soal lemaq aru ni wah. Yakin. Pasti yaq lalo peken. Tumin wah dateng lemaq aru ke lemaq-lemaq saq aru, tame pawon, pinaq penyampah, nyampah. Tumin wah selese nike ngupi, kemudian mandi. Itu langsung pedasang kepeng soal wah lewi bian, leq mangkin leq rencanean, yaq lalo maken doang lemaq aru, yaq borong, yaq sembih kepeng saq 500.000. Tumin wah selese mandi perejap, kadu pakean, terus besengeh, terus bait keranjang. Keranjang ngene, napi bait nike? Tas niki nggih, yet jauq lalo maken, tetiaq koloq barang-barang saq yet beli. Demit wah setil siap wah silaq nike. Ai saq to montor sampun tangatan montor, kari tiaq berangkat. Bukaq gerobak, terus saq koloq kepeng nike. Bukaq gerobak, oh, bagian selak pakean saq paling atas, saq koloq kepeng perasaq aku pian. Padahal paling bawaq andang koloq. Bagian atas aneh ndeq naraq. Oh, leq tengaq-tengaq jage. Keles tengaq kelambi. Ndeq naraq. Oh, yakin. Paling bawaq andang koloq ne biase 500. Domen keles pakean saq paling bawaqan. Ndeq naraq kepeng saq 500 nike. Ndeq naraq. Ngeromon mantun ndeq. Saq ndeq bedowe bai, masih bai tesalaqan. Sedih atau ndeq? Sedih. Wah, sedih niki karingan ya, aran wayah ni sin peken wah araq leq bale. Si anganan. Sedih. ngerumon, susah, mbe lain kepeng, lemes telang penyampah saq baruq nike. Lemes susah. Napi sebab pade susah nike? Napi sebab pade sedih nike waktu saq telang kepeng 500? Masuk laguq nini sepersenan paling inti. Napi sebab lelah nike? Napi sebab sedih, susah, telang kepeng saq 500 kari ketiaq bait mauq berangkat meken ojok Bodak. Sengaq saq araq dalem diit niki rase ngenduwe, masih dalem atet niki rasa memiliki. Tiang saq bale keleq Lendang Batah, telepon, tebaraq, araq sopoq ibu-ibu kance saq ngaji wiq no, Ustaz. Baruq terimaq upaqan 500 ribu. Laguq oneq kelemaq, ye lalo meken ojok Bodak unin. Mun ndeq naraq kepeng saq 500. Tiang saq teceritaq niki. Berembe angen ake? Biase. Timaq saq araq angen perhatian laguq ndeqen saq sesedih pelungguh saq telang kepeng 500. Ye kembe apuk saq ndeq sedih tiang? Ye kembe? Soal ndeq ngerase memiliki. Ye kene niki, "Alima Adamu anna dzalika minni." Niki perlun keyakinan. Kelapuq nikmat saq mut terimaq niki dateng lekan Allah. Lamun wah Allah Taala lekan dateng, tentu saq ngenduwean ialah Allah Taala. Sedangkan dalam ayat kursi niki, setiap bace ayat kursi selalu ikroran keyakinan nike. Napi isin dalam ayat kursi, "Lahu ma fis samawati wal ard." Napi-napi saq araq eleq langit, napi-napi saq araq eleq bumi, niki saq ngenduwean ialah Allah Taala. Ya ampun, setiap musibah, wabil khusus musibah kematian. Ya ampun, tesareatan, tesuruq ucap kalimat istirja. Mbe kenen kalimat istirja niki? Kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ye kembe ape tesunatan ucap kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un? Sewaktu saq tedait isiq musibah, musibah kematian misalkan, niki adet saq jelap-jelap tulak. Inna lillah. Ite tiang pelungguh diit niki doang saq ngenduwean ialah Allah. Lamun tuah sadari saq baraq niki, aneh, saq kematian niki hak Allah Taala. Iniin kurang rase kesedihan. Diit doang mut ikraran diit bahwa diit niki saq ngenduwean ialah Allah. Wa inna ilaihi raji'un. Muq kelapuqan niki pun diit masih ye tulak ojok Allah. Cuma biase lamun ucap kalimat inna lillah wa inna ilaihi raji'un niki ndeqen tulak ojok tiang pelungguh, tulak ojok dengan saq mati. Sebenar niki adet saq lebih menyadari. Kita tesuruq. Jari sewaktu saq tekurangi ruen nikmat saq araq eleq tiang pelungguh niki, nikmat sehat, nikmat sempat, tebet kesibukan, kurang sehat, misalkan sampai ndeq tebau yaq menghadiri majelis taklim. Allah Taala lekan dateng nikmat sehat niki pun yaq kurangi niki terserah Allah Taala. Hak Allah Taala. Soal saq ngenduwean paice-paice saq tebet niki adalah Allah Subhanahu wa Taala. Niki kandungan pelajaran saq sangat luar biase saq mauq eleq jawaban Allah Taala ojok Nabi Musa alaihissalam. Ini yaq tao, ya Allah, Adam seno yaq syukuri ruen nikmat saq sangat luar biase saq mumbenan. Jawaban Manik Allah Ta'ala, "Yakinan Adam seno, kelapuq paice saq muk pianan dateng lekan aku." Ye wah caren syukuri nikmat saq muk pianan ojok Adam. Saq kedue, manik Allah Ta'ala, "Fahamidani." Kemudian Adam menggambarkan syukur dengan mengucapkan kalimatut tahmid, kalimat alhamdulillahi rabbil alamin. Jari enti ampun pelungguh sami niki timaq saq pertame dateng jaq pegaq pol lah niki nggih, pegaq pol. Laguq tiang pelungguh sami niki ade saq selalu dan tetep bersyukur ojok Allah Ta'ala, walaupun saq baraq niki ruen keadaan cuace, ndeq lepas ya selalu mengucapkan alhamdulillah. Lebih-lebih mangkin niki bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban niki adalah bulan totiaq kokohan ruen ibadah-ibadah. Anden tiang pelungguh sami eleq bulan Rajab niki, leq bulan Rajab niki kan teistilahan isiq ulama dengan bulannya Allah, atau basen ulama niki bulan tot beristighfar eleq bulan Rajab saq sampun lewat. Lamun bulan Sya'ban niki adalah bulan tot bersolawat, penoq-penoq tot bersolawat ojok Rasulullah. Kembe ampun saq tesuruq penoq-penoq dan bersolawat, wabil khusus, terlebih khusus eleq bulan Sya'ban niki, soal leq bulan Sya'ban niki ie taoqan tepentun perintah bersolawat. Ie taoqan tepentun ayat perintah bersolawat ojok Rasul. Mbe perintah nike? Ayat nike, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Eh, dengan-dengan saq beriman, adim pade bersolawat ojok Rasulillah. Ie taoqan tepentun niki leq bulan Sya'ban. Ie sebapan ampun teparan bulan Sya'ban niki bulan bersolawat. Adit saq penoq-penoq entat bersolawat. Ya ampun, sebagian ulama menjelaskan masih, lamun istilah ulama tasawuf nika, bulan Sya'ban niki adalah bulan tahalli, unin paran nggih. Lamun Rajab niki kan taoq beristighfar, kosongan diit, sesali diit, leq ruen pegawean-pegawean saq ndeq bagus. Engkah gawean pegawean-pegawean saq ndeq bagus niki kena istighfar, taubat ojok Allah Taala leq bulan Rajab saq uiq. Mangkin leq bulan Sya'ban nike, ie tot gentiq pegawean saq ndeq bagus niki isiq pegawean saq solah. Ya ampun, basen ulama dalam kitab Kanzun Najah was Surur, "Man awwada nafsahu fi Sya'ban bil ijtihad, faza fi Ramadan bi husnil i'tiyad." Sai-sai saq geneman isiq bulan Sya'ban niki isiq beribadah, ie taoqn latih diin beribadah, ie taoqn kasohan diin beribadah sungguh-sungguh ibadah eleq bulan Sya'ban niki, basen ulama, faza fi Ramadan bi husnil i'tiyad. Beruntung lemaq tame bulan Ramadan. Napi toq keberuntungan niki? Wah biase ibadah dalam bulan Sya'ban. Wah terlatih ibadah dalam bulan Sya'ban niki. Jarin adit saq manfaatan bulan Sya'ban niki untuk biasean diit beribadah ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin sami jamaah rahimani wa iyyakumullah. Jarin waktu niki sekitar karing pire menit niki? Masih pegaq jam ya. Ampun yaq magrib niki nggih. Ampun yaq magrib laguq tiang kan ya pegaq jauq tao balik niki. Ketuan Al Mukarram Tuan Guru. Jarin ya, karing 10 menit, jarin untuk waktu saq tersisa niki, nggih, Untuk waktu saq tersisa niki, yaq serahan ojok pelungguh-pelungguh ande. Gerah tiang-tiang suruq ceramah ustaz sendeq. Ajarin baraq hatur katuan tiang, ada saq jenis diskusi, ada saq araq timbal balik. Ajarin lamun araq yaq tusulan, teketuanan, maksud niki nggih. Nah, mungkin jamaah napi yaq teketuan nilai. Bil khusus leq ruan aktivitas bulan Sya'ban nike. Ndeqne araq jamaah beketuan napi, ibadah-ibadah saq paling afdol yaq gawe leq bulan Sya'ban niki, Ustaz, bau masih? Atau araq masalah-masalah saq lain? Jarin silaq nggih. Bapak, Ketua, Amaq Kake, Papuq, sai, inaq-inaq nike. Nggih. Silaq anu niki masalah sembahyang sunat nisfu Sa'ban niki. Masalah sembahyang nisfu, nggih, nisfu Sa'ban. Nah, niki saq kirang teketuan nggih. Wi, eleq jelo Jumat niki tok ngisi eleq Masjid Bungkawang niki bagian barat. Nika masih masalah sembahyang nisfu Sa'ban. Lamun dalam kitab Kanzun Najah was Surur, mule jaq jauq niki ketua laguq siq nyerpek laloq. Waktu aja penuh leq tas nika. Ah, niki lah neg bacaan ibarat. Ton tebahas niki masalah bulan Rajab jelo nggih. Jarin masih araq eleq bulan Rajab niki kebiasaan saq lain niki gaweq sembahyang khusus malam Jumat. Gaweq sembahyang 12 rakaat. Penjelasan niki adalah bid'atun mazmumah memang. Maksud niki ndeq naraq memang sembahyang sunat saq khusus sembahyang sunat bulan Rajab. Maka jatuhnya basen ulama waktu nike, saq dalam kitab niki, ialah menjadi sembahyang sunat mutlak. Kance adatiyah atau saq pengadeq-adeq saq medait eleq bulan Sya'ban niki, terlebih khusus eleq nisfu Sya'ban. Nisfu Sya'ban niki artin tengaq-tengaq bulan Sya'ban. Tanggal 15 bulan Sya'ban. Insyaallah niki jatuh malam Jumat. Basen ulama, ibadah saq paling, sebagian ibadah saq teperituq tebimbing isiq ulama nike dalam kitab tersebut, saq pertame, eleq malam nisfu Sya'ban nike kuat-kuat beristighfar. Kuat-kuat beribadah. Eropan malam nisfu Sya'ban tanggal 15 Sya'ban niki isiq ibadah. Soal dalam sebuah hadis tejelasan, sai-sai saq eropan malam nisfu Sya'ban isiq ibadah, istighfar, baca Al-Quran, sembahyang penoq-penoq, maka wajib ben yaq tame surge. Eropan malam nisfu Sya'ban tanggal 15 Sya'ban niki. Ye kembe ampun saq bernilai laloq saq aran malam nisfu Sya'ban? Soal malam nisfu Sya'ban niki kemuliaan nomor due setelah malam Lailatul Qadar. Ndeq naraq malam saq lebih mulie setelah malam Lailatul Qadar, melainkan malam nisfu Sya'ban. Ya ampun, saq tanjuran adit saq eropan malam 15 bulan Sya'ban niki isiq ibadah malam atau jelo. Kemudian cara tebimbing isiq ulama, terlebih khusus eleq malam nisfu Sya'ban niki, adit saq bace Yasin telu kali. Setelah saq sembahyang maghrib. Insyaallah niki jaq, ye nggih. Sembahyang napi? Bace Yasin telu kali. Yasin saq pertame dengan niat panjang umur. Yasin saq kedue dengan niat daf'ul bala, tolak bala. Kemudian Yasin saq ketelun, adit saq kokoh keimanan ojok Allah Ta'ala. Laguq sendit man bace Yasin. Sendit teman saq aran bace Yasin malem nisfu Sa'ban tanggal 15 Sa'ban niki, biasen tiraqan sembahyang. Sembahyang napi aran nike? Unit beketuan terus. Beniat sembahyang nisfu Sa'ban. Lamun saq bagian bat, lebih-lebih taoq saq isiq pengajian niki jaq berjamaah model. Berjamaah. Lamun leq taoq tiang Lendang Batah, ya Lendang Batah niki kan araq due. Lendang Batah Lauq, Lendang Batah Daye. Kengoneq ke leq Lendang Batah Lauq, Lendang Batah Daye niki ndeq uwah tiraq sembahyang nisfu maksud. Ye mauq pejelas leq tuan guru-tuan guru saq lain soal tiang niki ndeq uwah ndait ibarat. Berembe posisi, ampure niki nggih, jarin ibarat niki ndeq dateng lekan tiang. Ndeq kemauq lekan kitab. Laguq niki napi hasil saq beketuan ngusul ojok tuan guru. Ndeq saq pelih-pelih dan berhukum maksud niki nggih. Sembahyang nisfu Sa'ban memang ndeq naraq tesareatan khusus sembahyang sunat nisfu. Yang artinya baraq niki, ndeq nape domin saq baraq niki mun ndeq tesembahyang. Ndeq. Yang artinya pesaliq khusus, niat khusus saq kene aku sembahyang sunat nisfu Sa'ban niki ndeq naraq. Jadi lamun ie tade berniat, saq termasalahan niki kan sembahyang niki, ye araq sembahyang nisfu Sa'ban memang atau ndeq? Ye araq kesunahan sembahyang nisfu Sa'ban. Araq aran sembahyang duha, lamun sembahyang duha niki kan wah jelas. Kesunahan niki araq sunah sembahyang duha. Sembahyang tahajud araq kesunahan sembahyang tahajud. Laguq mangkin araqkah kesunahan khusus, pesaliq khusus, niat khusus yang mengatakan sembahyang nisfu Sa'ban? Jarin basen tuan guru saq jawab niki ndeq naraq memang. Laguq dendeq mentelah sembahyang terus setelah magrib sendeqman bace Yasin telu kali sembahyang. Ape jarin nike tuan guru? Jarin sembahyang sunat mutlak. Soal ndeq tao balaq dengan sembah Allah Ta'ala. Mun nani, mun ndeq naraq sembahyang nisfu Sa'ban mungkah sembahyang. Salah satu ndeq. Maraq dengan yaq suruq dengan mentelah sembah Allah Ta'ala. Jari jatuh niki jari sembahyang sunat mutlak. Ya, araqlah sebagian leq kitab perukunan niki kan menjelaskan kaifiah-kaifiah masih, ya. Kaifiah-kaifiah. Laguq secara ibarat saq berbentuk ibarat Arab niki tiang ndeq mendait. Sehingga baruq-baruq saq mauq jauq niki adalah jawaban saq lain ngusul. Ke leq bagian bat, mangkin sampun ninggal. Oh, nenten niat bisnis, Bu. Jadi tingkatan niat dalam sembahyang niki kan araq telu. Nggih, tingkatan niat dalam sembahyang niki araq telu. Lamun gaweq sembahyang wajib dalam niat niki saq wajib telu hal. Saq pertame, qasad. Saq kedue, ta'yin. Saq ketelun, tamaq kalimat wajib. Mbe kenan kasad, aku sembahyang. Unin atet saq aku sembah. Niki lamun sembahyang wajib, telu wajib dalam niat. Saq pertame kasad. Kasad niki unin atet saq kene aku sembahyang. Kemudian saq kedue adalah ta'yin, tentuan sembahyang wajib napi saq mut gaweq. Apakah zuhur, asar, magrib, isya, atau subuh? Harus naraq. Andin zuhur, aku sembahyang zuhur. Kemudian saq ketelun, harus araq kalimat fardu. Niki saq ketelun, lamun gaweq sembahyang wajib. Jarin aku sembahyang niki kosot fardu zohor. Fardu niki syarat saq kedue, zohor niki saq takyin. Tentuan sembahyang wajib napi sampun gaweq. Kemudian tingkatan saq kedue, lamun sembahyang sunat saq bedoe waktu, mbe kenen sembahyang sunat saq bedoe waktu, sembahyang khusuf, gerhana matahari, gerhana bulan. Kemudian sembahyang sunat duha saq wajib dalam niat niki telu kurang sekeq, yakni due. Mbe saq due? Saq pertamen kasat, unin atet saq kene aku sembahyang. Saq keduen takyin, sembahyang sunat napi mun gaweq. Anden duha, aku sembahyang duha, harus tesebutan duha. Anden gerhana matahari, aku sembahyang gerhana matahari. Sembahyang sunat saq bedoe waktu tegaweq, niki due saq wajib dalam niat. Jarin sebut sunat dalam tat saq beniat sembahyang sunat niki hukum, contoh, aku sembahyang sunat duha. Kene sunat niki hukum sunat. Pokon araq kasat aku sembahyang, kemudian sembahyang sunat napi mun gaweq? Duha. Misal, aku sembahyang duha. Niki lamun sembahyang sunat saq bedoe waktu. Kemudian saq ketelun sembahyang sunat saq nden bedoe waktu sama sekali. Nden terikat dengan waktu. Niki saq teparan aran sembahyang sunat mutlak. Sembahyang sunat mutlak niki, mutlak niki artin bebas. Nden terikat dengan waktu. Niki kenen mutlak. Jadi lamun gaweq sembahyang sunat mutlak saq wajib dalam niat niki due kurang sekeq, yakni sekeq. Napi nike? Kasat doang. Kasat niki adalah unin atet saq kene aku sembahyang. Allahu Akbar, sampai Allahu Akbar, aku sembahyang. Unin atet. Jadi niat niki unin ate niki sebagai rukun daripada sah sembahyang. Jadi lamun sembahyang mutlak jaq cukup aku sembahyang. Nah, ada yang mungkin, nggih, aku sembahyang doang cukup. Ande makena aku sembahyang sunat nisfu Sa'ban, nisfu Sa'ban niki ndeq jari yaq nyadaan niat maksud. Intin harus araq kalimat aku sembahyang. Lamun sembahyang sunat mutlak niki, mutlak niki artin bebas. Jadi sekedar niki kah kadu pejawab niki nggih, ndeq kiaq bilu laluq tekejawab masalah sembahyang nisfu Sa'ban, lamun tuah gaweq niki silaq lanjutan. Soal niki yat ibadah, niki yat sembah Allah Ta'ala. Lamun yaq ndeq tetung sebagai sembahyang nisfu Sa'ban, jatuh jari sembahyang sunat mutlak. Nggih, silaq, Pur. Oh, nggih. Itu nuduh. Ini tande barang nikah ni. Masih kewok juluq ampun berniat, andeq tiap paksa pasan. Ini no ustaz mau berbe hukuman. Sah atau ndeq niat ni. Jadi niat wudu niki kan tok niat niki adalah muqtarinan bi fi'li. Harus berbarengan dengan awal pegawean ibadah. Andin dalam wudu beto niat, ya berbarengan kance awal kalin aiq niki bersentuhan kance anggota saq araq eleq muah, aku niat wudu. Muq mangkin ton berniat niki adalah masih Tapi sen kelemaq toq biase niki, kelemaq-lemaq, mut besoq muat, terus mut saput. Mu iye ton berniat. Sewaktu sanapi kowok nika. Jadi secara tafsil, niat wudu niki at kiasan niki nggih ampure. Laguq pelungguh de mangkin mempertimbangkan karena baru-baru niki adalah sebuah diskusi muzakarah. Apabila neleq muat niki terdapat minyak-minyak misalkan, atau terdapat coretan-coretan cat misalkan, tumit tuah yaq wudu, berniat lekan awal, baru-baru selesai saja ku wudu untuk mengangkat hadas kecil karena Allah Ta'ala. Laguq araq cat niki, ye jari halangin. Jari ndeqman sah besoqmu, wah, ndeqman sempurna. Apakah eleq nike perlu dia ulang berniat atau ndeq? Ndeqne perlu basen ulama. Teh cat nike muq lanjutan besoq mue adin saq bakat saq ndeqman bakat. Jari lamun tiaq kiasan ojok saq baruq, tentu ye pade hukum men baraq cat nike. Domit tuah besoq muat niki. Soal lamun besoq muat masih napi, masih kowok niken seolah-olah aiq isit besoq muat niki becampur kance aiq sabun. Lamun aiq niki bercampur kance aiq sabun atau suatu hal yang suci, merubah aiq warnen aiq niki, maka aiq niki hukum suci laguq ndeqen nyuci, ndeqen nyucian. Jadi seolah-olah niki kan aiq saq bercampur kance sabun sewaktu saq besoq muat niki ndeqen tetung sebagai aiq besoq mue sewaktu wudu. Soal niki bercampur kance sabun. Kemudian masalah niat lain pelai baruq nggih, apakah sah niatan eleq nike? Ndeq tiaq perlu ulang niat saq baraq nike model. Cukup sekali berniat. Lamun secara detail tetiaq jawaban jaq, ndeq tebau maniaq jawaban niki nggih Bapak. Nah, mele ndeq perlu penjelasan. Soal baraq baruq niki kelapuq aiq niki saq ndin sah yaq jari besoq mue dalem wudu. Lamun saq baraq baruq jaq, wah jelas niki araq ibarat dalem kitab, tumit besoq mue, wah taq berniat wah silaq, mu araq niki sebagian-bagian napi leq muat niki araq cat sehingge ndin bau tame aiq, keteh cat niki, ya, keteh cat niki saq halangi aiq, ya ampun malik besoq mue. Ndeq taq perlu berniat malik. Soal baraq baruq lamun saq pertame niki samun usulan isiq Bapak nike adalah seolah-olah basuhan niki ndeqen tetung sebagai basuhan wudu soal langsung jari aiq sabun niki kancen bercampur. Lamun secara detail campur niki nggih, insyaallah ande kiaq malik nyampean, ye toq kesampean, laguq ndeq jaq yaq nyerek-nyerek SMS. Nah, yaq nyerek-nyerek sendeqman dateng teke niki insyaallah. Nah, mudahan saraq jawaban, nggih, mudahan saraq jawaban. Soal niki jaq, ndeq bau sejaq karang-karang niki nggih, ampure, ampure lamun masalah niki permasalahan aja. Ya ampun sebenar lamun kiaq tantang jamaah napi musulan jamaah agak ragu sebenar nggih. Agak ragu laguq baraq baruq lamun ndeq dait enjaq yaq beda. Yaq beda juluq ya ampun gak jawab. Mangkin niki wah tepat sejam niki nggih. Jam 18 lebih 17. Wah silaq iye bengkah nggih, wah peteng soal. Wah mulai gupur ni ibu niki manok neman tetama ustaz. Macem. Sebagian niki lah masalah. Ya? Oh nggih langsung dulu. Insyaallah lemaq ada SMS nggih masalah anu niki Bapak niki. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ولمشايخنا ومشايخ مشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور قلوبنا بنور العلم والمعرفة، وألبسنا بلباس التقوى والاستقامة، واختم لنا يا ربنا بحسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا هب لنا